الرحيم وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين بفلول على طولا بأدان لكيسون النمو لا لكيلا ريامو محمد أنين على دمبايا نيمالو بفلول بيفنا نين ألنا كجا نبانكو كينيا لميم غامبياتي بانكو آدم الدنغل مني ببالورنا كامبي إدين دمال لتارين ينون o adama dingol nyuno ifalu biyele imamolu tarinje wal fana momolu tarinje abe wala nyama andi bina dingol wulula ibe dingol wulu ka minni yalon ko banko nyanta katu wala bul banko te kerin dunia ekonomi yalon ko ala nyato ta abe loring dingol kan dingol minni yalon ko ye dibindiro ke wol fango jato ye ila nyato la banko la nyato ta te tarala no lorin dingolu kan dingolu minnu wol fango la nyato nga dibindi yele ni be dindingo kulula ibe dindingo tokotola ibe dindingo karandile inyanta karandile fenne la minseke banko fango jato la yiriwa anin ala tenkun anin ala sababoti iba karandila walla so matebi na banko nyinna marala dunia banku tiye mi alon ko akun kilingo damale be lorin amang haji soto banku kote wala banko mimbe ko America ni atara wosi soto nonun kate banko se sembo itarela hani fo iman sula banku kote na America bo kala nole barata kala no muk America Gambia nin ala ngindoya ala sulo be lorin Gambia kan anda be sula rin Gambia la dami nin wo Gambia ka bo bol ya jarata famu anin Gambian ko li sonka wala katu ibala sulo le maka mbe min fo kan jawolo mu dindingolu minni ya lon ko mbe kuluo kan pour some na ke Gambia ke bati nka mun sila sifale walan inyato nka mun sila sifale walan dingolu nyato fo silolo mi ya lon ko abe koyrimba fo silolo mi ya lon ko abe dibiri dindingo ila sambo karamana amanda akamin fanda makarande bari nyantare ya samba kuluro kan andu ya samba fanan jiko bunya kami yalon ko wole telawo moya sabatindi karam fongo jato ko karamo tendamma niya tala nengo damma karamo danta walla wona fa doya tabakil bari karamo ibe min karanna anyanta aye sabatindile nin amete sabatindino ko mo wotela wo karamo na faman taraji ni karanta misalin fe angale kam moy kendeke bari be sirin Gambia kono wo Gambia mi alon ka ye mura ibika woje ka angater da male English ol be nyami wol mi la kunyi ma ti nya koto London be nyami wol fesate banjul ke nyati London kol ke mira nyami wol nyi nyate fe banjul kol ke mira nyami ife iteman ke moti bari wo modo wol moti mine wo sabu katu iye karandi minna ye kulu minna wale woitandila kon kanyim fo wato wati idingo le tinia taraya kulu barnia tarema kulu miya kulu wale dingo moati atambita ni telal doro dingo ni nyante shambala karambungo ko bungo ka loten wo manke ku kolembati karambo ko bu kasirangol tarandije wo manke ku kolembate haniya tara Gambia ka kori wala fon jaato wala bari min mu ku kolembate wala nyindindingo mimbe sila karambo kono abe min karanna abe min nafala dindingo mimbe sila karambo kono abe min karanna abe min nafala aye mbeka nyimmira Gambia fembe mbulika bo mi ko curriculum development molla karanya ka jibe dindiwol nyanta mine karan na banko la soma be lola nyaadi dindiwol be kuninna mine kono be menna mine kono ntema long fo molu ka korosiro kele ba fo wol fanka korosiro kele fenna dingol ka min karan ninna ta misalim be karambol min yalon ko ibe man sakunda koto andu londo mu mebe min ka bo wo karan din kraton ka kenin angale kan la misalim fe woman jawya kango amu jora ngoleti pour ka fen sabatindi moye ye kan wo kan karan amu jora ngoleti pour ka fen sabatindi
niya tara angale kango niya karango yelondo min soto angale kango to wolondo isa tamandi no ila banko kan wolondo woto kango nyimman nafa sote ko de kede bare kango min sila wala nafa warta ni ta to wala tine se keno docteur woti ise molu opère no ise boro lu dada no ise keno ingeniality ise kurangol fictional molie ise keno seno lonnati ise banko Kenya mu me belong ko alqur'anu ya itandina nyami ise wol mu me belong ni alonni angale kamola tanaman taraje angale kamu ye jora molati mimbe sambala pour que futandi ila sulola ni ya tarela karamo ya ke misalim fe ni arabu man jawu ya bara manke joranti miya amanke fenti miya lonko amu joran wala ti miya lonko anyente sambala pour ila sulola ka ni ya tare arabu karamo leke emira bang fo wo arabu karamo mi kay dindingo karandi ala soma dindingo be minekela abekela kawandila letiba abekela senela letiba abekela kapinta letiba abekela office do kula letiba abekela president letiba abekela minister letiba foi ka karandi wala tumo min nebi arabu karamo la ebe karandi arabu karamo ni atara dindingo kamin karandilal me mira Ministry of Education dambelorin karamo na kunyala me mira dindingo kamin karan abina kala minati dindingo fama yesom katu dindingo min siyobe sangi worowla ni o sindi karambon kono ika sindige pour nyinne kama nin atementa batara itemi ya sindige ite fate man taraji ite ba sindila wato mina hakore bebul purina o sifaki londo le bebul purina o ku sifa sabatin barsila ibate sindila nin tumo min na tementa atebe mine na faso to no wo banko ni atara danta nyinela angale kamo damma ay wala moy literature long amalong adabo alkamikal adabil english ya wala long arabo english wala adabo ya wala long ay angale kamba mo le kenne tanaman taraji bar silan asita le pour ka banko samba abe banko samba la nyaadile nin al angale kam moy wala ba abe banko samba la londo la angale kam min sabatindi ko banko asitano ni londo men anyanta lon na jararo be nyami anyanta lon seno be nyami anyanta nyinu la mudinkirali timi yanon ko monu nyante dingol shindila karambol ko ne inamin no karam ni folo da karam nyim folo itada fo kika da santo docteur ole taraji agriculture ole taraji min be seneko ole kela veterinary mo le taraji min be taraji do be yam la karola e fen ko le taraji lonna ko tamo le taraji min yanon ko machine lo ani wo sifalo lonna le taraji min yanon ko jati sahola karola ku woku dindi wal ni bina men ika janjan nyin ne nyama momo do itagena bar silan karamo a fono dula to kamin karam fonin imenta isa nyin ko le kenoba ni menta dindi wal sa nyin ko le kenoba ngamin foy ila moy bang itemin ye karambungo lo dindi wo ya sambaje dindi wo siyelo sanji woro wala sanji sey wo dindi wo ni wo menta wato min na puruka banko samba batare ite fate man taraji ay ya sindi sila mo min kan ye fenne parenda e ba ko se banko samba no min na ba fo nin adanta nyinna amu ay ya kar ay don kilo no baka don killay wala no baka tanaman taraji don killay don kilo no nin adanta nyinna ko ay alquran wala no baka tanaman taraji nin alquran no na danta nyina hadith wala lom baka tanaman taraji hadith wala bar silam be minna banko min abesirin akono wo banko nyin anyo banko kota wala be dunia kono wonu molu be fa sambo kanyamin fo atefanan ay fenne karam wo karam bun kono min satin na banko sambano ba fo ika karandi fenne ba be min no kanja molu nyante hakilo tula ba sako masakunda la karola nyin karambol min nube lorin akata mission tatuo akata islam tatuo akata fe wo fento man sakunda nyanta lon na dindi wol min nube sirin wo karambun kono wollo min nyimban ko la somati wollo nyimban ko la somati
karandir la mi ya lon ko abe karandiro la aman karandir silo karan man sakunda nyanta woluma koy la ke karandir sila karan wala andu ye fellandi ye fanan ibetama la minkan akana tuyele momo min diati ba karandila doro soma dindi wol binakala minti malon nyin dindi wol minnu ka bonyin karambonto dolu be dolu mutal i jawoti le dobi je imalon fam bawo ye kulu nyami wolo man sanya nyanta tara lorin ala karambongolu kan ani arabu karambongolu kan tahfizolu ibe dunia dawada anyanta nyano la kiliwo kinin kan menka karanje menka keje aylon katunia tar aman ke lonna ti fenna menka keje dobi je kudolu binakala je membe kala nyimban ko fam ti nyara wat nyaabe banko dollal minnu bendale yalon ku kuru nabe dinkrato wo koto ma ke nyinte ko ku kuru nyanta kele te fana ya bari te sa kanda pura kana kiya tumbuktu e pareta ka be kasara miro mi wodu ndi kun kono abota bantale alafta mali tinyala anu hanibi atoro belari malika nimmin lata malika alon ko aselano senegal kanne aselano gambia kanne aselano guinea bissau kanne woto e kana tara siri inyabe yelerin Nigeria min bije nga mbeka kalamta min bekeri Cameroon min bije mbeka kalamta min bekeri wo molu minnu kasika nanyin kolu ke ikuluta muntole ngamo je mi yaron ko abe documentary film dada kan ay di film ni samba ala do ko karakelimbe ayabe kano Nigeria abe diamo ke kan dimbaya dolla kuola wo dimbaya wolu ko ala la silo wala nyanta katama e ka ko sari yan wala nyanta katama wo dimbaya la bungo kono siran famoti ye ni ngin kai o fimo de ka ko kila nene man si siran kan so to ka si banko le to ka basol fene ka si wo kan ba o kila nene man si siran kan fimo ni agibe abeta kan akamin karandi molla faham kolemba akawale dundi molla dunia nene titala no dunia miya lon ko akemira ka foko wotuma molu ibe nyami nyanta balula wala nyam wala mbalu be betamat ala fonye bambillahi alaikum aliya mira ko nin karambu bi gambia kono ika dindi ngolu karandi ka foye ko baluo betema wala mu kila la tumore ka balu nyami ala saibol ka balu nyami ala minnu be wonno ke wala mu balu betemat wallahi alazim amanke balu betemat bi kono balu betemat bar bi balu betemat ne ka dindi wol karandila karambungo ka foye ko e taji hadola ya jihado ke fenti miya farle ya niya ke dino tunkullo ngoti ya ke kuti miya non ko mobe nyanta lala ko inyanta mo fala le miya non ko amanke misilmoti itolla fa amro jihado la karola kila la fa amron te woti de kila jihadi kolemo ibota kan ibota kele kolemo kam udi kelo tumo minna ya fandim faje limane ya motan wala nyom faje ako moli ko murunta nan ka bo jihadi ndimo to kata jihadi bat e kay minum jihadi bati akoy jihadun nafs ke fam jihad nite wota ya falani dindi wal kunto ko nyimolu minnu be inin alimantara kukilin ibe nyantale kafa ali yakili wo kilin fay kono ali bita arajanale adu nie fango nie mo fa ala walla te fataje ila lasilo mo tan wala nyowake walla mo wala nyowake wol be bitala arajanale ni wo ka karam momin na banko kan ima long ima kontinu ima jibe wo dindi won nin tumo min na wol sita mararola ibe banko kala nyaadile fo aliya mira ko kamomo bula min diyata ya karandi kamomo bula dindin kulu kenya la min diyate wala mu banko la somati ba wote banko la somati de nim bi dindi o membe dindi yari aman kuno ala dindi yakan nin tuma o tuma amenta akuluta min kan abota man la banko kan ase mon soti ye min yarongo kafiro lo mitabe to dala wala ko kafiro lu ase muta ko yelo bongo datale ase muta ko di de tondi londi kende man tare bulu
momin kam mo kana ni ka fay ko londo be betema wala mo dino londo ni atara molu ka wo faham abidiya lanya ba ka to dino ko ngajararo karam woto londo betema bu jarar karam walati dino ko ngasali woto londo betema masali ku karam walati dino ko ngasenoke seno fanam goto londo betema masali karam walati fenti je se min bondino dino kono anake fenti min belore kuwo ku dino balantala wo man ke fenti mi yalan ko anyanta katu bar kuwo ku dino sontale wo be tu wo be mudina kuolet fi rol kum fata be mudina kuolet ta karambo to be mudina kuolet mol kunindi abe mudina kuolet bar ka foko londo be fi samante wala misalin fe ya alquran o tanka ya hadithu long ya fiqhu long ya salul ni sungolo wala londo be o be fi sala nyadi londo ti mi yalan ko alquran o dada mi ya lon ka don ko dade mi ya lon ka domoro dila purina balu abe fesela tinya dile afoban nin alimamo sida min baro ka bala ken son don katabul bawa man don kala da karam ali ya mi salo be kala nyadi foni ya talata da ten karam ko nduka fa musitala dimba ya lumbe balun la nyamin sama ali ngam mira nuwola karandiro min be kala karambo karam mun ko nyanta lonnal ni wonte soma de dibole be nyato na karambunta ko la ala baraka baki albani masidi aliyan